Tej hnub no twb tuaj qig taub zoo mus kev zoo nyob o tid lawm. Ho dag. Txhob noj mov heev os. Es koj twb tsis zoo thaum koj los pem Suav teb los thiab ne. No tsis xev xij li no. Plab zais li zais na, koj hais kuv yog ntua. Los xev xev xij mas. Xev xev xij xwb. Ib lub kaus koj twb tsis pub kuv kov li, kuv kub sab los ib pliag los muaj. Sawv xwb mas. Koj twb kuv rog rog kuv mus qhib taub kuv tsis phiv koj tus neeg siab lawm koj. Tso dag li cas ne, koj twb hais tiag ne. Twb yog tias koj ntxim ntxim hlub kuv lam tsim koj siab ib teg seb. Ho yog los yuav cas ntxim na, ntxim li koj twb tsis hais no mas ntuj, thaum mus koj kiag caj, mus teev nab kiag ntawm hab Hmoob yuav txiav lus lus na tsis pais seb koj yuav ua li cas na. Txhob tham tej qho mob siab li koj mas, koj paub tias hlub koj ib leeg. Tub, li koj tsam lub ntuj no poob los. Tsis los mog. Tsis na. Txhob chim chim os. Chim chim los twb tsis tau dab tsi. Muaj nab thiab. Tsis hlub li cas na. Ces kuv mus koj xav koj tsis txawj hlub kuv na ha. Yog li kuv kam rau koj, koj puas kam cog lus koj cem kuv? Tiag, tsis yog koj mus pem Nyab Laj koj mus ua poj Nyab Laj los keej ua koj na. Koj ib leeg xwb, twb yog hnub ib koj qhia kuv sav. Dag koj na. Thaum ntawd kuv tias sib tham ntau ntev koj hlub kuv no es koj tias hlub ne, kuv tsis tau qhia tias kom koj nyob nyob npaum no na. Twb yog hais tias kuv saib hauv YouTube thiab Facebook ces pom lub txog teb pem teb nrad, tus tso li kub tus no, xyus no khav tas. Koj li koj xwb twb mob kuv ib zag ib zag li os. Tas na, muaj tom teb tod nkaus, muaj ntev loo thiab cas, los ua no es zoo nkaus ntshai tsam muaj neeg thiab, tos nco twb tawm plaws twb mloog tsis laib, rov qab ib teg ntxiv thiab, tseem tshuav no ib thaj na. Tshuav ib thaj thiab. Ua 30 thaj, tshuav ib thaj ntxiv ces kuv cia. Sab no twb paub tias sab tseem ua tej thaj dab tsi ko taw ti saum ntuj los. Koj ho paub hais tias luag kawm ntev npaum li cas thiaj tau thaj no mos. Thaj no mob li mob na. Tseem yog mob mob tej zoo zoo thiab ho. Es zoo nyob koj mob kuv ne. Zoo ib yam nkaus na. Kuv yeej mus tsis tau kev, koj cia es kuv mus tsev xwb. Yog koj tsis es ces kuv tsis mus. Sab npaum no, koj tsis kam ces pais ces koj lawv qab. Tsum na, tsis sab sab li kiag. Ua tseg thiab los. Ua tseg na ho. Thuav kiag leej twg li los tsis paub li, thuav tag nrho rau saum rooj ko. Peb twb yuav ib leeg pob zaub thiab. Niam dab laug taub no rau kuv soj, niam dab laug tsis noj li. Tej twb tsis tau zaum, niam tias tsis noj li. Niam dab laug tsis noj li, muab kuv tau ntxuav tes los. Ntxawm ne, yog Ntxawm. Nyab nws twb txawj hais lawv niam dab laug mus tsev kiag ces niam voj kawg kug. Tiag ho. Qhav phiv na xab qhav. Kuv muab pab neeg xeeb ntawd ces kuv nco pab xeeb ni. Ces cov nram no tsis dob los? Pem no ntag tso. Tsis tso lawv los tsuj peb kab hab lawv nrog seb lawv tshaw tshaw tsuj. Kav los tom no. Nej cov aus los? Koj hais cov koj, koj cov aus kuv tuaj twb tsis zaum ne. Zaum mas. Tus puas tag nrad yog nyab es nram kev tuaj. Cov nrad hais tsis nyab es tuaj. Es no nws muaj piab. Nyab es tuaj rau tus nyuam ab ntawd. Es lawv tuaj txog qhov twg na? Tuaj kawg. Mus ces lawv mam tuaj tag lawv. Zaub mas zoo li sib. Zaub mas zoo tiag tiag li. Thiaj khua zoo. Twb tsis yug tshuaj ua cas yuav zoo luaj li thiab. Yog tiag, cas twb tsis yug tshuaj ho zoo luaj thiab yog cas. Cov no ces nyob deb kawg li tuaj ev na qhov pem no. Ntau.